Kui suurte miinuskraadidega on kompopeitsi võimalik peale kanda? Kompopalsam on hästi kvaliteetne toode. See on toodetud Saksamaal. Tehnoloogia on äärmiselt kontrollitud. Kvaliteet on tõsiselt tagatud ja see on ainus toode Eestis, mis töötab kuni miinus 10 kraadi. Samuti saab seda kasutada soojade ilmadega, ka suvel. Toodet on katsetatud, kasutatud Iisraelist Kanadani. Mille peale võiks mõelda enne tulevat kevadet viljapuude ja köögivilja puhul? Kohe varsti on putukad kahjurid meie viljapuude küljes, et siis kindlasti otsida kauplustest üles kompo looduslikud kahjuritõrjed, mis siis püüavad need kahjurid kinni kahjurite enda relvadega. Need on ferromoonpüünised. Ja väetamiseks on kevad väga oluline aeg. Ja kindlasti soovitame siit kasutada kompoväetiseid ja kindlasti on üks põhjuseks see, et see väetis on hästi pika toimega. Ehk et taim saab oma toiteväärtused kätte väga, väga pikal ajal. Ehk et ühekordsest väetamisest piisab terveks hooajaks. Kompo on Saksamaal toodetud. Teadupärast sakslased on hästi nutikad inimesed, hästi arvestavad ja kalkuleerivad inimesed. Ehk et need tooted on väga efektiivsed. Kui sa oled oma väetamise ära teinud, siis see väetise toimeaine kestab veel ka järgmisel aastal ja ülejärgmisel aastal. Ehk et sa paned ta kuuri ära ja võtad ta järgmisel kevadel uuesti välja ja kasutad jälle. Ja samas see toode on väga keskkonnasõbralik, ehk et ta ei reosta meie põhjavett. Kompol on hästi lai tooteperekond, et on olemas marjapõõsastele, mida võib kasutada ka viljapuude puhul, on olemas roosidele, on olemas okaspuudele, on olemas rododele, on olemas köögiviljadele, hästi lai valik. Lisaks on kompol pakkuda väga hea toode mõrusool, mis on väga hea toode just nimelt okaspuudele, mis aitab säilitada okaspuude rohelist värvi ja ühtlasi ka aitab päikese põletuste vastu. Väino Eskla kasutas puude lõikamisel ka Felko kääre. Felko on kindlasti aiapidaja Ferrari. Ehk et see toode on äärmiselt kvaliteetne. Sa ostad ta üks kord ja sisuliselt võite põlvest põlve edasi pärandada. Felko käärid on hästi ergonoomilised. Neid on hästi mugav kasutada ja neid saab kasutada väga pikaajaliselt ühel päeval. Käsi ei väsi ära. Ta käär on nii mugav käes hoida, et see töö on lustelile pidu.